Okay, díobh se just pís cúnamh breise daine atá deacrachtaí acu leis an text atá le déanamh goibh an lún so sin an fiche lá de Mír. So bé méid just ag dul trí cuid é ionas gur féidir le gach duine ord agus gnála bhéil na ceistena atá scríofa sa leabhar á ragart. So teil A dan Fulfman A tá Óslan siúlea. So sin dói ag mí sin an Schuljahr an Blienscholle im Ausland Harlar. Wenn du die Möglichkeit hast, während der Schulzeit ein ganzes Jahr im Ausland zu verbringen, solltest du dich für einen Austausch bewerben. So ein Möglichkeit sin as an modal mögen, rud ag gur wath leat a dhéanamh. So mar anamóchel cos tá mór ann, táiste caint faoi féidireacht, na buninnscinach tuisgur chuiclíonn se le cait ach sin ólas breise. Okay, so má tá an féidireacht nó na féidireachtaí agat während der Schulzeit, so während sin réomhócail atógan tuisiil gineadach, but sin I rith der Schulzeit an amscoile nó an tréimhse scoile, so de gnábíonn an focail sait buninnscinach ach tuisc an bhéarthainn tá déir scríofann an dí, tuiscail sé sa tuisiil gineadach an sin. So I rith an amscoile ein ganzes Jahr im Ausland zu verbringen. So verbringen sin an bríthir chun am a cathab. So, má tá an féidireacht agat I rith an amscoile an blian umlan Harlar a cathab, solltest du dich für einen Austausch bewerben. So sin sollen, san aimim catch an sin, so bechordit dich tú hain für einen Austausch. Do malar tú, nó malart scoile a ógrú nó a churisteach. So bechordit churisteach. Beliebte Länder sind, so sin as lieben, so beliebte Länder sind, so na tíortha is fearr nó na tíortha a taithníonn le daoine ná. Australien, Kanada und Neuseeland, sin éasca. Dort kosten aber die Schulgebühren viel. An sin cosníonn ach Schulgebühren sin tálaí scoile, so gebühren sin na tálaí agus siúlscoile. So tá focail sin tábhacht tucht an béiltriúil freisin, so tá lína faoi beidir glachnóta de cópláir de sin. So cosníonn sé an. Es ist etwas günstiger in Großbritannien, in der USA oder in Irland. So günstiger sin an focail cinenne de billiger, so sin níos saoire. So tá sé 6 sin an etwas 6 níos saoire in Großbritannien, USA nu Irland. Agenturen helfen beim Organisieren des Aufenthalts. So tá gníomhaíochtaí nó gníomhaireachtaí daoine agriíonn an málar tú an sin chun cearú leis an agrúcháin don málar tú nó don tréimhse málarta. Sie kommen sich das Visum, so sich kommen sin daile leis nó cearú leis. So caríonn sí leis an visa, das außerhalb der Europäischen Union nötig ist, atá tábhachtach de aine nó tábhachtach nó fiúntach de aine ag teacht lasmuid an AI. In vielen Ländern des englischsprachigen Raums ist es auch möglich, nur 3 oder 6 Monate lang zu bleiben. So in a lán tíortha, so sin ein Land, die Ländern, so ceann amháin, níos mó, des an sin is an tuisiil gineadach. So in a lán tíortha, den spás béarla, ní aistríonn sé go hiontach, ach tá sé caint faoi na tíortha a labhraíonn béarla. Ist es auch möglich, tá sé féidirtha, nur 3 oder 6 Monate lang zu bleiben. 3 nó 6 mí a cathab nó a fannacht an sin nó a cathab an sin na riir. Aber je länger desto besser. Ach, níos fuide, níos fearr. Denn erst ab einem Vierteljahr beginnt man langsam mit der Sprache warm zu werden. Mar táiste grá tuisc. Tosíonn sé nó it's directoration céad cathrú fiortal jaar cathrú blian. So
tar éis an céad ceathrú bliain beginnt man tosaíonn duine langsam go maol mit der Sprache leis an teanga. So it's die Sprache de Gnáth an sin an mit sin datív, so mit der Sprache warm zu werden a heithú suas leis, so ag teithú suas leis an teanga, so bíonn tú níos compórdaí leis. Ok, so tá na ceistena an bhuir Microsoft seo. So feici tú go bhfuil an ordlevéil I bán jargon sin ord den chur síos go díreach, so sin an genau den Auslands Aufenthalt. So sin an fannacht thar lear mar tá sé curtha síos san an absatz, so sa céad mír. Tá 3 details ag tastal. Cad atá a dhéanamh ag na gníomhaireachtaí, so was machen sie, so cad a déanann siad, céir an post nó an ról atá acu. Agus an sin Lauttext warum ist es vorteilhaft, so lang wie möglich im Ausland zu bleiben. So vorteilhaft sin Vorteil sin buntáiste. So féidirtha. So de réir an text céim fág bhfuil sé tarbhach fannacht thar lear có fada agus is féidir. So céir an buntáiste. Cad a tarlíonn má fanan tú le tamil nó na tréimh sin níos féide. Aine tá ag déanamh gnálavéil, tá gá ceist le reigart an seo. An cé ceann anabinnig na tíortha ina bhéid fad duine iartais a dhéanamh chun málar tú a dhéanamh. So den chur síos nó scríomh an liste amach dus na tíortha atá lúite sa text leabhar dul. Agus an sin cad é an gnáth fannachta a ceadíte a roinnt tíortha Eorpacha. So de gnáth caithfidh tú fannacht tréimhse ag súil, céird iad na tréimhsí sin, so tá sin pléite a gcuin sa text. So nuair tá sibh creic sin just bí cínte gur brún sibh submit. So má tá tú déanamh ordlevéil, díreach freigar ceist 1-2-3 agus ní gáis 4 nó 5 a reigart, agus an málat an sin má tá tú déanamh gnálavéil, díreach déan 4 agus 5 brú submit. Now rud éigen atá difriúil an uair seo ná níl ach 24 uair a gcuibh chun é sin dhéanamh. So muna bhfuil sé déanta ribh leithnig tar éis sin ní an mhairt bé an firm seo dúnta agus ní bé tú ná éilíonn isteach agus bé tú ag fá nóta ó bhhaile weim agus bé do cheann bliana nó an laspaí vidde I deagháil leat module sin. So bí cínte go sé déanta a go inám. Muna féidir leat é dhéanamh an seo, tá sé thusan seo sa bhéilear a freisin an dáta atá an obair ag tastal wet agus chur mé an nasca seach hena féin, so is féidir leat brú sin má tá tú ag obair an browser agus an sin tuchaí an bhuirim sin suas dit. So má tá fibre bit a gcuibh bí cínse rifosaí thola cúm ach ba cór bhfuil sibh ann an obair